tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra David í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá. Pǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø angwà nal 18 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán taq nø shvrúngshú pè Saint John Vianney svng dvgùng shvring taq sórí shvrúngshú wájàòrì dvpvt vjú røt dvbā ngì we lvbán angni gø íe. Nøngmaq shvngø̀mré rvcv́ngcèrìò vjú røt kàí nø angmaqò lvpat taqø téwa nònggùn vl nø sakramentu nvng cing we tvràrì svng gø shvlá vtvng dø cv́n dvgøm nø wá lúnlv́m v̄le. Nøngmaqò tubø̀m dvbvng lòng í nø vsvng shvngbe dvpvt dvbùshv̀ng mòngkàrì svng dvshvng nø pv́nà we taq angmaqí nøtshø̀m dvbù lúnlv́m v̄le wa màvl bǿì we shvrabíng koqkv́m Francis taqkèní gø vkvt dø vjú røt dvbvnglv́m rvt dèkv́m yv̀ngshà. Wervt vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq gønwang øp wájàò shvrúngshúrì dvpvt vjú røt dvbā ngì taq sórí dvgùng shvring oqà wá laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciqrì nø mòngkà tiqciq Isaya 55 tut 1 ciq kèní 3 ciq, mòngkà níciq Roma 8 tut 35 ciq, 37 ciq kèní 39 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 13 ciq kèní 21 ciq vdùng taqkèní íe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Isaya 55 tut 1 ciq kèní 3 ciq vdùng taq Gvrayí dóngò we gønshaq ìshøt svng vtoshì lúnlv́m dvpvt Gvray svng í nø nøngmaq svng ègoìe wa dvkv́me. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 13 ciq kèní 21 ciq vdùng taq nø vsvng 5000 shá mò we tvrà svng yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq zidòng pungwà chv̀ng nvng ngà vní go svng shvmá nò nø vsvng 5000 gǿ kaq svng vkàngpè Yesuí shá mò tvrà yv́ng lúnshìe, tá lú nìe. Angmaq taq vl we mvluq we ínìgø shvmá nò nø lùò weí svríshì vsvngrì kaq svng vgà høq shám yà ngà. Yalòng nø Gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø cv̀me, tee, mvluq wa lòng nø mvdø̀ng mø̀í kv́mnøt ní shvrúng lúnlv́m dvtit tvle lúnlv́m lùnglè mvdø̀ng íe wa lòng svng dvta nò we mvbø̀n tvrà gø íe. Gvray svngò angcǿ angcèrì íshà we nøngmaq shvngbe gø tiq gǿ nvng tiq gǿ tasv̀ng tale shóngnøt ní tubø̀m dvbvngke taq sórí cúnshì lú nìe. Tiqdá vsvng tiq gǿò tvrà nø angdè tiq gǿò tvrà ni íe. Wervt nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ nø bv̀nlì døngjá vdáshaq í bǿshà. Vsvng luksukrì svng shvrúngò nø zidòng muk svng lùòe, shvmá nòe, muk svng vmø nò nø zíòe. Yarì nø Gvray svngò bv̀nlì íe. Yalòng mvbø̀n tvrà í nø vkàngpè Yesu Kristuò kàgvp sakramentu svng gø tvnuò tvrà gø íe. Ang tiq góng svng vmøt we vhǿ mò nø vsvng rìí dvtit tvle lúnlv́m dvpvt mòng we zidòng muk vdùng taqø vl lòng svng vsvng rìò ne taqkèní yv̀ng we taq bǿn mvdaq wa shǿn vdue. Inìgø Gvray svng dvpvt nø bǿn daqe. Kv́m we vsvng rì dvpvt nø bǿn daqe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Gvray svng nvng tiqdø ang lvjø̄m svng lá lún kvt jø̀ngjǿng ni shvlá vtvng lvpat gønshaq svng lá lúnlv́m v̄le wa lòng svng gø vkvt dø shèdǿ mì we lvmøt gø̀mlā mvbø̀n mòngkà gø íe. Gvray svngò cúnshì we mòngkà svng tāshàì we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzv̀l lòng Gvray pvlacè ìshøt svng vtōshì la lú ni shvngbe svng oqà. nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mréò shá ra we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø tòìe. Dèni rá tiqkvt Belzebu cv́ng lùngò we wa we kàgo taqkèní dvtit tvlelv́m íe. 1617 nøng taq Pyindit móng Gimbaraí myuq yv́ng svmaré tiqmè taq cv́ng dvchup we lòng svng wemyuq yv́ng vl we wájàò pèí cv́ng lúnglv́m dvzaqshì nìgø lúng mvlún yv̀ngò. Mèpvng tiqni taq shvrúngshú te pè nø kàgvp muk kv̀mshì dv́ngí chv̀ng cv́ng lúnglv́m di daqì kvt cv́ngshø̀n we nø wájàò dèni nà nònggùn gvzà èkv́nge. Pàwálv́m wani vkàngpè kàgvp muk èkv̀mshì bǿí rvt íe wa nø vkiqe. Ngà kv̀mshø̀ng dv̀ngā we kàgvp muk nø vkàngpè Yesu Kristuò shvwì nvng vsha íe. Vkàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní yv̀mì yv́ng kèní èlúshì wa nø dvkv́mò sórí cv́ng lùngò we. Cv́ng nø svre dvké we shaqmèí vkiq sórí wemè yv́ng kèní lúshì bǿì. Cv́ng dvchup we nø angbaq baqí yv̀ngí mèpvng baq rá tiqkvt bishop pèí kàgvp muk lv́ng daqā nø lùngò kvt vkiq sórí lúshì bǿì. Cv́ngshø̀n we nø jø̀ngjǿng ni kàgvp muk yv́ng vkàngpè Yesu v̄le wa we svng kv́m bǿngà wa nø lúshì bǿì. Cv́ng lúng dvké we nø cv́ng Belzebu dvchup rvt íe. 1566 nøng taq cv́ng nø vkàngpè kàgvp muk svng svre we svng shvngbeí yv̀ng yv̀ngà. Yamvbø̀n svng laqun myuq yv́ng vl we dvrá jìrì nvng vsvng rìí yv̀ng bǿà kvt 5000 mùn gǿ rvcv́ngcè wáshì yv̀ngì. Welòng svng yv̀ng bǿà we dvgá Protestant rì gø Katolik shvngø̀mré wáshì yv̀ngì. Nikola Beru kèní svmaré mè nø cv́ng dvchup rvt vsvng shvlá kèní vnà mvtáò, kàshǿn mvsháò, hí wur màshvla we svng yv̀ng lúnshìe. Wemvbø̀n svng Pope Pius wáshà bìní wájàò pè John Debule svng vrù mvzø̀ng dvzá rò nø dvdut yv̀ngà. Wervt gvray noqshì we gǿrvm gø kàgvp muk svng vpǿ shvring taq sórí kv̀mshìlv́m nònggùn zi mvyǿnge. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngzv̀r lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Shvr vtvng rvlvp svng màwur zungshø̀ng kèdø bvng we lúnlv́m rvshø̀ng kaq ètvng ngà ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènà tv́n dvngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we màshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètá ngà. Nà shànshér vtvng rvlvp svng màwur zungshø̀ng kèdø bvng we lúnlv́m rvshø̀ng kaq ètá ngà ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènà tv́n dvngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we màshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètá ngà. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lóngdønge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènà tv́n dvngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we màshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng